Os oes angen help, cyngor neu gymorth, arnoch chi neu rhywun rydych chi'n ei adnabod yn ystod eich cyfnod yma ym Mhrifysgol Aberystwyth, gallwch gael mynediad am ddim at Wasanaeth Cynghori sydd wedi lleoli yn adeilad Undeb y Myfyrwyr. Mae ein cynghorwyr profiadol yn darparu cyngor neu wybodaeth gyfrinachol a di-duedd am ddim i bob myfyrwyr mewn amgylchedd proffesiynol ond cyfeillgar. Gallwch gysylltu ag un o cynghorwyr profiadol i gael mwy o gyngor, gwybodaeth neu gynrychiolaeth ar ystod eang o faterion. O weithdrefna a phrosesa'r brifysgol megis apeliadau academaidd, gwynion, amgylchiadau arbennig neu ymarfer academaidd anerbyniol. Tai a llety, lle gawn ni helpu gyda pethau fel anghydfod, chwilio am llety, bilian perthyn i dau a fflatia, a gwiriadau contract. Iechyd a llesiant, lle gallwn ddarparu cyngor ar gyfer materion personol fel iechyd rhywiol a phersnasoedd, bwlio neu gamwahaniaethu, diogelwch personol a chatgyfeirio at gymorth neu hyfforddiant mewnol ac allanol. Gallwn hefyd helpu gyda materion cyflogaeth a gallwn gynnig cymorth i chi ar gyfer pryderon ynghylch arian neu gyllid myfyrwyr. Mae ein cynghorwyr yma i'ch helpu gymaint â phosib, beth bynnag fo'ch problema. Oherwydd eu bod nhw'n annibynnol o'r brifysgol, gallant eu cynrychioli heb unrhyw wrthdaro o ran buddiannau. Os oes angen cyngor arnoch, gallwch gysylltu â ni mewn sawl ffordd. Naillai trwy ein gwefan, trwy e-bost, trwy ein ffonio, ni hyd yn oed galw heibio i adeilad yr Rydyn ni yma i gynnig gymorth i fyfyrwyr fod yn hapus ac yn iach.